Сірернең хада Сибдей Том. Пӱӱнгі пу кӧрігнің темазы блокчейн. Блокчейн нимедір ол? Ну, хакас кізі мыны мағаа чоохтап пирер ни зе. Сынап таа, минің хайди-да халғанҷы туста мындағ чоохсыныс пар сыхты, я, блокчейннеңер. Наа сӧс нимедір ол, нименең ол палғалыстығ, хайди кирек пол піске ол блокчейн, хай пірее пістің пілігҷілер, я, экономика пілігҷілері тіпчелер, а блокчейн ол пирамида, блокчейннеңер нимес, криптовалютанаңар тіпчелер, ол пирамида, ол кізі алахтырҷаң система, анаң даа пасха нимелер иледе. Амды. Но ниме мин піл полғам, хығырып интернетте прай ол нимелернеңер чізе. Мин сизін полғам мындағ ниме. Блокчейн ол наа технология. Наа технология нименең паза хайди ол палғалыстығ. Мында тиңнестірерге аларға кирек интернеттең. Мының алнында 25-30 чыл мының алнында, я, нимедір ол интернет, аннаңар талазығлар полҷаңнар, чоохтазығлар полҷаңнар, хайди ол кізее туза полар, я, нименең ол хайди палғалыстығ полар, кізілер пілбеҷеңнер, я. Ам интернеттең пір кізі хахабинча, ағаа чоохсынминча, аны тарынминча, сӱклебинче, типлебинче, я. Прайзы тузаланчалар интернеттең. Блокчейн ол сах андағ ох ниме. Ол наа технология килді, я. Хысхаҷахти чоохтанза, аның ӧӧн идеязы, орыстап чоохтаза, ол идеязы децентрализация. Ниме теені децентрализация? Алай ба ортын кінні чох итчеткен ниме, я. Ол кӧні палғалыстығ пӱӱнгі ахча системазынаң, финансовая система тіпчелер аны, я, орыстап чоохтаза. Ам кем пілбинче, ну, пілбинчеткен кізілер асхынах полар неке. Итсе, ну, чоохтап полбассым, я. Хакастар хайди-да пу ахча кирегіне тың на пағынминчалар, и сағыс андар хайди-да тың хоратпинчалар, че. Піліс мындағ, информация мындағ, я. Пӱӱнгі туста чир ӱстӱнең устап парча доллар, Федеральная резервная система тіпчелер, я. Прай чир ӱстӱндегі ахчалар палғалыстығ аннаң. Прай піліс, ол ахча пілізі, ахча оңдайы, прай идеологиязы, пӱӱнгі идеология, пӱӱнгі философия, материальная цивилизация теен нименің философиязы, прай палғалыстығ ол долларнаң. Доллар ол прай нименің ӱстӱне сығ полған, я. Пӱге пас полған прай ахчаларда, и прай чуртас палғалыстығ аннаң, долларнаң. Ам килген криптовалюта, биткоин. Биткоин ол блокчейннің идеязы, блокчейн аның ӧӧн идеязы. Биткоин ол тастыхти криптовалюта теен чіли сығыс парған мындағ оңдай. Ну, криптовалюта, я. Пӱӱнгі туста биткоин ит парчалар. Кізілер аның идеязын сығар парчалар. Че идеязы хайдағ децентрализация. Сынап долларда айланчатса нинҷе-де кізі, я, нинҷе-де сӧбіре, иди тіпче, я. Пу биткоиннің оңдай пар, блокчейннің, иди тіпче. Блокчейнде оңдай пар полған на кізінің оңдай пар, я, криптовалюта итіп аларға. Ол полған на кізінің оңдай пар. Мында пір хайдағ даа эй чоғыл, пір кін хайда прайзы, вот, ну, вот, андағ ниме чоғыл, я. Аннаңар ол идея, ол сағыс пу децентрализация теен ниме, я, пу орты пір ле кін, пір ле пас, ол пирамида оңдайының иң пазындағы ниме, я. Ол пирамида идеязын чох итчеткен ниме. Ол анаң тоғыр турыбысхан ниме. Чир ӱстӱнде андағ ниме хаҷан даа чох полған. Ол хаҷан даа чох полған, хаҷан даа кізі чуртаан пирамидада. Мының алнын, пурунғыдаң сығара. И родтың пасти хаҷан даа полҷаң род пазы. Род пазы хайдағ даа киректі идерге киліссе, аның чарғызы полған ӱлгӱзі. Каганнар полғаннар, я, вот Каган, Чингисханнар, я, Македонскийлер, анда Наполеоннар. Оларның сӧзі сынға турҷаң. Чингисхан хайди теен, иди полар, я. А чонның, ну, чон пілістіг аның сағызына хозылар алай хозылбас. Ам пӱӱнгі туста ол идея децентрализации, ол ӱлгӱдең тоғыр, мындағ пір кізінің ӱлгӱзінең тоғыр, алай ба улуғ нимес сӧбіренің ӱлгӱзінең тоғыр иділчеткен система. Ол чир ӱстӱнде ам на иділче. Хаҷан даа андағ ниме чох полған. Ол блокчейн, ол палғалыстығ компьютер технологияларынаң. Аннаңар хаҷан кем пу идеяны піл полбаан, мин чӧптепчем хатап-хатап кӧп-кӧп информация хығырарға, блокчейн, нимедір ол криптовалюта. Ам блокчейннең кӧні палғалыстығ криптовалюталар, я. Пу орты кін, пір кін теен нимені чох идерінде, аның тоғыр харбасханда, я, пілістіг, ахча саринаң прай палғалыс парған пазох, ахча саринаң. Итсханнар криптовалюта. Биткоин таап алғаннар, я. Биткоин ам полған на кізінің, кем ағаа пу кӱзін салча, я, ол аны ит пирче, майнить полчалар, тіпчелер, я, мындағ ол килкім-килкім производстволар сығыс килгеннер. Че биткоин ол пастағы ла ниме. Ам пу блокчейннің идеязын толдыразынаң апар сыхты, аннаң алғымни, артыхти апар сыхты эфириум. Виталик Бутерин аның идеязын піди чарыхха сығарча, че ол Виталик Бутеринге полысчатхан кізілер анда, мына хайди тіпчелер, некоммерческое партнёрстволар, піди орыстың чоохтаза, я, пір сӧснең чоохтаза, хазна нимес организациялары, я, полысчалар Виталик Бутеринге ол эфириумны пазарға, ол анда программисттер чыыл полғаннар, я, и блокчейннің идеязын чир ӱстӱне тарадарға. Ол идеязы децентрализация. Ам биткоиннің тузазын алғымни, оңдайын алғымни апарча эфириум. Хайығ салыңар ол темаға, хайда-да ам эфириумнаңар кӧп нимелер пол сыхты. Информация кӧп, я. Хайдағ ниме мин чӧптирчем, ну, чииттерге. Іҷе-пабаларға, кем мині исче, я. Мындағ нимені. Мин чиит полған ползам, пір 25-че, 30-ча частығ полған ползам, я, мин ам кӧні одырыбызарҷыхсам программированиеға. Программирование, я, ол иң мындағ, иң кирек пӱӱнгі туста профессия. Программирование, ам прай ниме полар программирование пастыра. Прай, прай ниме. Пу блокчейн килгенде, я, программисттер ам киректең кирек ле поларлар. Олар ам толдыра кирек поларлар. Ол киректі пілчеткен нименең, я. Блокчейннің идеязын ӱгреніп, аны чонға читкіҷе читіре дее чоохтирға кирек кізілер, ам андағ кізілер кирек поларлар хайди дее. Аннаңар піди чӧптепчем, сірернің сынап палаларың чол пілбинчелер, хайдар парарға итчетсе, я, ӱгредіңер аны кічігдең сығара программированиеға. Кічігдең сығара ӱгредіңер. Ноо даа нименең айғасчаң. Спортнаң ба, хоостапча, я, искусство, че программированиеға хайди дее ӱгредіңер. Ол тоғыс программирование, ол піди ахчалығ ниме полар. Ол килкім кӧп ахчалығ ниме полар. Аның тузазы піди алғым. Аннаңар пу блокчейн теен идеязын хығырыңар интернетте, кӧріңер статьялар ам илееде, я, кӧріглер илееде. Мин мында позымның на чӧрексізімні чоохтапчам, ну, мин ноға чоохтапчам. Пілдістіг, кізілер мині испестер, мында хай піреелер тіпчелер: «А, син, Сибдей Том, син же филологсың, хайдаң син пілерзің пу экономика нимелерін», я. Ну, иди тіпчелер мағаа минің арғыстарым, олар тоос полғаннар хайдағ-да университеттер, я, ну, мындағ экономика факультетінең тоосхан кізілер олар. Олар тіпчелер: «Сибдей, син же филологсың, син хайдаң аны пілчезің», я. Но сынап чоохтаза, мағаа кӧмес-кӧмес экономика кирегінең айғазарға киліскен, кӧмес-кӧмес теені 10-ҷы чыл, я. Мин айғазарға киліс парған сетевой маркетингтең, я, анда сетевой маркетингтең кӧн айғазарға киліс парған, да, ол садығ системазы. Мин анда кинделер хығырысхам, нимедір ол сетевой маркетинг, хайди ол палғалыстығ экономиканаң, я. Ноға ол садығ тоғынча, тоғынминча. Ӧӧнінде Амвейде. Амвей компанияда ол чир ӱстӱндегі иң мындағ, иң алнында парчатхан компания чир ӱстӱнде, я, Амвей. И Амвейнің хоостыра семинарларға чӧріп, мин мағаа таныс поларға киліскен аймах пасха кізілернең хада, я. Че мағаа оңдай пол парған экономиканы істезерге, аның оңдайын сизінерге. И прай пу ахча киректерін, финансовая пирамида теен нимелерді, пу Федеральная резервная система теен нимелерді, я, пу экономиканы пілер ӱчӱн мин хығырысхам информацияны ахчалардаң ары. Нимедір ол ахча, хайди ол тоғынча, прай, я. Имде кӧмес мындағ фундаментальный піліс, фундаментальный піліс теені ол ӧӧн нимелерні мағаа сизін аларға оңдай полған. Аннаңар мин піди тик ле хур сӧстең чоохтанминчам тіпчем, анаң мына піди хаплап аларға чаза чох, минің фундаментальный піліс пар, мин пілчем нимедір ол, сизінчем, фундаментальный орыстап чоохтанча кирек, я, тӧстеглері, ӧӧн тӧстеглері, мин сизінчем нимедір ол экономика. Хайди тот идея, мин пілчем пӱӱнгі туста вот Федеральная резервная система хайди тоғынча. Ноға мин пілчем, ноға финансовая пирамида пар, я. Мин пілчем, ноға инфляция пар. Кӧбізі вот ам киліңер, я, банк тоғынҷыларынаң сурыңар, ноға инфляция пар, и чоохтап пирзіннер инфляцияның ӧӧнін, я. Кӧбізі чоохтап полбас. А мин пілчем, ноға инфляция пар. Кӧбізі экономисттер аны, ну, экономисттер-то, конечно, чоохтирлар, я. А пу экономический факультет тоосхан кізілер, мин сурғлаам, банкта тоғынчалар кізілер, я, кассир полчалар олар. Олардаң пӧзік пілістіг, я. Мин сурапчам, ол ахча тоғынҷыларынаң чаза, кем ахча ӱлепче. Чоохтап пиріңер, ноға инфляция пар, хайди ол, нименең палғалыстығ, чоохтап полбинчалар. А мин істескем ахча кирегін, мин пілчем ноға инфляция, мин пілчем инфляцияның историязын, тархынын чізе, хайдаң ол паза хайди килген, логиказын пілчем. Аннаңар мында пу нимені хаҷан мин чоохтапчам, пу блокчейн, ол наа технология, ол хаҷан даа полбаан ниме, мин аны пілчем, пу чир ӱстӱндегі тархын хоостыра, цивилизацияның ӧзізі хоостыра, прай материальная культура теен нименің ӧзізі хоостыра. Минің ол прай минің палғалыстығ піліс, сизік пар, андағ логика пар тіпчелер чізе. Мин піди ле ӱр ле тілбіренминчем. Кем-де чоохтапчатхан, мин аны хоостыра мында попугай чіли ахтап одырчам, андағ нимес. Кем-де иди сағынча. Минің ол саринаң сизік пар, логика тирге кирек, я. Аннаңар даа мин піле тура чоохтанчам. Піле тура тіпчем, ӱгреніңер блокчейн теен технологияларны. Ол амны килген оңдай. Ол кӧні палғалыстығ компьютерлердең. Компьютер чох полған полза, блокчейн чох поларҷых. А блокчейннің оңдайлары піди илбек. Хайди илбек, анаң андар мында, ну, мин хай пірее піл полған сағыстарымны, ол уже детали орыстап тіпчелер, я. Кӧрімге алза, вот блокчейннің технологиязы хайдағ. Ам пӱӱнгі туста, вот, кӧмес-кӧмес политиканың ара чоохтанзам. Пӱӱнгі туста, ам, 18 мартта кізілер нимеге парлар, выборларға, я. Кізілер табарлар пістің президентті. Кӧріңер, вот сынап чоохтаза, пу ол выборлар, я, ол выборлар нимес. Вот піди сынап чоохтаза, ноға? Ноға выборлар нимес? Хайдағ даа кізіні табыңар анда, ну, санға кірген кізілерні, кемні дее. Алығ, иң алығ кізіні анда, ну, иди киліс пар, я, ну, алламдыр кізі кір пар андар, я. Пірдее ниме килкімні алыспас. И алыстырарға даа итсе, ол алығ кізі, алығ алинаң алыстыр полбас. Ноға, долларның пирамидазын ээлері алыстырарға пирбестер. Аны вот сизінерге кирек. Ол пирамиданы сірер иңдір полбассар, піди ле пу политиканың янынаң иңдірібізерге. Пӱӱнгі туста Россияның ӱлгӱзіндегі кізі, я, сағынчазар, салковай долларның тоғыр кӧрзе. Салковай пастыр салған долларға. А доллар ол ээленче Россияның налоговый системазын, я. А піс хайдар сағынчазар налогты тӧлепчебіс. Сағынчазар, Россияның піс ікі налог, піс орыстап чоохтаза, піс двоеданники. И піс ікі налог тӧлепчебіс. Піс тӧлепчебіс орыс хазназына, анаң тӧлепчебіс ещё ФРС-ха. Піс ікі налог тӧлепчебіс. Кем аны пілбинче, ну, ӱгреніңер экономиканы, я. А мин аны пілчем. Аннаңар выборлар чоғыл ноға, а кізі долларның, доллар сірерге пирбес, сірернің ӱннеріңні санирға долларның тоғыра. Сірер, піс таластырчабыс менеджерді. Менеджер, я, ну, анда кем дее ползын. Ну, конечно, кӱстенерлер анда хыйға менеджерді, мындағ сӧс исчеткен менеджерні табарға. Кӱстенерлер ниме деген, ну, сӧс тее испинчетсе, анда пасхазы чоғыл, сынап чоохтаза, ноға. А Центробанк ол ФРС-тың чахығларын толдырча. Аннаңар мында хайдағ президент полар, пасхазы чоғыл. Ну, алығ ла кізі полбаза, пу ядерный кнопкалы пазып салзын. Андағ ла кізі полбазын, я. А анаң пасхазы, ну, та ниме ползын анда. Пасхазы чоғыл, ноға долларның тоғыра ол кізі парбас. Мына ол выбор. Ол выбор нимес. Че выбор, сын выбор. Сын мындағ ниме парча блокчейн. Вот мында выбор. Вот, а мин сірерге чоохтапчам блокчейннің ары. А сірер пілбинчезер, ну, нимедір ол андағ блокчейн, я. Пу выбор ноға. А сірернің піліс чоғыл. Сірер пілбинчезер, нименең таластырарға, мин пілчем. Мин пілчем, хаҷан полза блокчейн пістің чуртасха кірер, и мин блокчейн ӱчӱн хайди теен голосовать полчам, я. Ӱнімні пирчем блокчейн ӱчӱн, позымның идеямны салчам блокчейн ӱчӱн, ноға анда чонның ӱні таластыр, чонның ӱні сын оңдайынаң ӱн пирҷең оңдай полар. Вот голосование полза блокчейнде, я. Вот анда сын оңдай, анда сығызар. А сағам пу выборлар анда. Ол ноға сын оңдайын блокчейннің сығызар. Анда долларның тоғыра кӱрес парча. Кӱрес парча криптовалюта паза доллар. Олар ам харбас парчалар. Мына пӱӱнгі ол идея. И пілістіг долларның пу кізілері амғы туста, я, олар ам піди, хайди тигі, ну, олар кӱрезерлер ам биткоиннең, кӱрезерлер эфириумнаң, я, кӱрезерлер блокчейннің идеязының тоғыра. Но ол кӱресте мин пірдее ікінҷілебинчем, блокчейн ас полар. Блокчейн ас полар, 25 чыл, 20, 50 чыл ирт парар ба, че блокчейн азар. Ну, технология, наа технологиялар хаҷан даа асчалар иргі технологияны. А пӱӱнгі ахча технологиязы, финансовая система тіпчелер, ол иргі оңдай, а наа оңдай аны ут полар хайди дее. Мин мында ікінҷілебинчем. Ну, тус кирек полар, я. Че сірернең хада полған Сибдей Том, мин тахтандым мында, я, ӱр нимес. Кем искен, сірерге алғыс ползын, лайктар турғызыңар, пазыңар каналға. Сибдей Том.